Dah. Dah. Dah, ka duit je lah. Yap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sanak Minangkabar. Kali ini Minangkabar hadir bersepeda malam dengan grup sepeda atau komunitas Kamang Adventure dengan suasana berbeda, Kamang Night Adventure. Jadi, dilaksanakan malam untuk ganti-ganti suasana. Biasanya pagi atau sore, sekarang mencoba gowes di malam hari. Oh, iyolah. Awak nomor 1. Di baju tu nomor 3. Iyo. Bah? Bah, bisuak, bah? Oh, iyo, iyo. Iyo. Ganti-ganti suasana malam, ah. Biaso pagi, sore mah, biaso je, yo. Batih jo Paul je lah, oke ko. Nan awak aja-aja dulu tu, lai bapraktekan pagi. Oh, beko cedera lo, asuhan awak beko tu malu aja kawan-kawan banyak. Lah? Ah. Oh, bapakai bola, yang nomor 2 tu. Ya, dia pakai yang lamo tu, ya. Langsuang ka laman, yo. Langsuang ka laman. Raso-raso ka ujan. Lewat ka tapi. Mari, Jan. Itu. Di ma rasonyo, di sumbu atau di balakang? Sumbu tangah atau balakang? Sampai ngayuah tu. Yo, Dajon, nah, di anu tu, di Solok tu, urang lain dak tajuk, Dajon mah kancang sen daki bukik, eh. Ki, eh, ki. Iyo, itu mungkin tu bapak suan bana kan, yo harus servis Dajon. Kalau lah itu rute Dajon mangayuah Dajon naiak ka ateh tu wajib servis deh. Takajuk-kajuk urang lah, sepeda awak dak baservis, nah, tu dampaknyo tu. Eh, dak isang. Dak isang. Buliah nampak di urang siko, yo. Rancak jo ka Gaduk tu lah, eh. Ka Gaduk tu rancak. Yo. Beko tano kelok ka Gadang tu kan. Ka pasa tu lah, ka Gaduk tu lah. Kalau kian tu, ka Gaduk, ka Gaduk. Kalau ka baliak ka balakang, awak lah biaso. Yo. Iyo, sabanta. Eh, sudah jam 10 lah baliak, eh. Bisuak ko, Dajon di pandakian nan tagak bana tu, jan nampak bana, sagan, Mak. Di abang tu, di Sutan tu, sagan, Mak. Ndak baranti mangayuah di pandakian tu, yo. Urang cako lah belok ka anu, ka tapi lalu. Nyo Aceh ko dak pai dah dia. Bola, yo. Kan urang apa, yo? Tarang se dah, yo. Tarang jalan ni. Anu, cahayo putiah lah. Yo. Dah, dah. Tuka-tuka dek abang warna lampu ni yo. Tuka dek abang ko warna lampu tu tuka. Putiah, biru, oren, merah bawah. Acara gowes malam ini menuju daerah Gaduik dengan rombongan lebih kurang 12 orang. Dan kegiatan malam ini ternyata sensasinya berbeda, lebih sejuk, tinggal menunggu rombongan. Menunggu rombongan yang di belakang, kita menikmati suasana malam Kamang menuju Gaduik dalam acara Kamang Night Adventure. Aduh, suasana berbeda. Tak seperti yang taralah. Lah. Lah. Coba kita agak sedikit mendahului supaya bisa mengambil rombongan ini. Baliak, Jan. Oh, iyo, iyo, awak ka maambiak je moto, ah. Taruih, taruih, taruih. Awak mamvideo sen. Hei, sabar, Om. Nah. Parkir tampek biaso tu dah. Siko parkir. Situ jalan lah. Tampek abang tu lah. Di tampek nan lapang tu lah. Tampek Honda tu, tampek oto wisata. Tampek oto wisata tu lah. Oke, setelah menikmati sate Ajo Bur ya di Bukittinggi, rombongan segera kembali ke Kamang. Demikian liputan kami bersama Kamang Adventure dalam Kamang Night Adventure bersama Minang Kabar. Minang Kabar, berbagi kabar ranah Minang.